Ok, nyob zoo na, hnub no yog vas thib 4 lub 6 hli xyoo 2022 ne yom. Los kuv yuav coj nej mus saib Suav ua tsawb, peb yuav mus thauj tsawb rau sab Xas Las Vas sab qab teb no yom. Ok, ntawm no yog thas duaj na, peb nce thas duaj ntawm Vas Vias tuaj mus nqes rau Phu Hoos, tuaj mus tawm thas duaj rau Phu Hoos na. Ntawm no yog lub ze lub qhov tsua Phum Phab uas nyob rau Hin Hawj thiab Phu Hoos na yom. Tawm sab lub qhov tsua rau sab nrad ces yog mus rau sab Phu Hoos lawm. Los kuv yuav coj nej mus saib na, ua sib ntuj ntev caum kuv peb mus saib hais tias sab qab teb ne zoo li cas thiab lawv ua tsawb, lawv ntim tsawb ntim li cas na yom. Maj mam mus na, maj mam mus na, tsis coob coob tsam nrov pob tw. Lub qhov tsua no tsaus ntuj kawg na, lub qhov tsua no nws ntev yog uas 800 teev mev ne yom, yuav ntau ib lav los kuj yog. Ok, maj mam mus na, tsis coob coob heev li, ua sib ntuj ntev na cov me kwv tij phooj ywg. Kuv coj nej mus saib tias zoo li cas. Thaum nkag qhov tsua lawm yuav tsum tau taws fais teeb tib si na yom, kom txhais rau hais tias lub tsheb nyob nram yus qab kom nws pom hais tias muaj tsheb thiab lawv thiaj tsis nrog yus pob tw, rau qhov tias thas duaj no mas khiav cev heev li na. Ok, yuav xees tsheb yuav tsum tau xa nyas sab tom no, yus xees rau yus sab na. Nkag qhov tsua lawm lauj. Lub qhov tsua no nws zoo nkauj heev li na, yog nej saib ob sab nws zoo nkauj heev li, tab sis xiam dais tias kuv lub tsheb qhov mas teeb cig tsis pom kev thiab cig tsis ncaj kev na, nws tsom rau sab laug, ua yog tsam tsheb Suav xwb ces tsam lawv muab qub xwb na yom. Cig rau sab laug xwb, pom sab tim no xwb, sab tim tsis pom tseeb. Yog li ntawd lub qhov tsua no yus tuaj sab pem ntsia los kuj pom sab nrad kaj kaj, tuaj sab nrad ntsia los kuj pom sab pem kaj kaj na yom, nws kuj deb kawg nkaus tab sis nws ncaj heev li thiab lawv ua loj heev li na. Txaus nkaus lub tsheb khiav yom. Yuav tawm los, yuav tawm rau sab Phu Hoos lawm lauj. Xees tsheb yuav tsum tau mus kom deb tshaj plaws kom yus mab cai tshaj plaws thiaj rov qab los rau yus sab thiaj tsis ntshai ua tib hib. Tshwm rau sab Phu Hoos lawm tam sim no. Dhau qhov no mus lawm, ub yuj khiav ceev dhau lawm los 100 los maj mam me ntsis me tub ntxawg. Kuv yuav coj nej mus saib lawv ua tsawb na yom, tam sim no peb tuaj txog rau Xas Las Vas lawm, ub yuj Suav lub hlwb mas zoo tshaj plaws li. Lawv ua teb tsawb mas lawv cab cov xov hlau no ncig teb tsawb thoob plaws na. Ces thaum no ces thaum lawv ua tau tsawb lawm ces lawv yuav mus txiav cov tsawb ib co kwv los rau ntawm cov xov hlau no ces lawv yuav muab lub cav rub li no. Tus tsav nws kuj xa npais kawg nkaus, zom tib pob ho luag ntxhi rau lawv xwb na. Lawv rub ib zaug no rub txog 20 tau tsawb xwb na yom. Ok, tam sim no lawv rub los txog lawm, txog nram qhov chaw lawv yuav ntxuav lawm. Kuv coj peb mus saib hais tias lawv ntxuav zoo li cas na. Yuav muaj ob tug uas nws yuav hlais cov vim tsawb los yog cov thij tsawb no na, nws yuav txhws cov thij tsawb no rau hauv dej. Dej no yog dej xab aj xab aj na, dej huv si yom, nws tsis yog dej tshuaj. Lawv yuav muab ntxuav li no kom nws txhob muaj cov kua mis no, yog tias muab txhws li no cuam rau hauv no ces tawm rau sab nrad. Ces thaum no lawv yuav hlais cov uas cov hlais hlais tsawb sab nrad nej pom yom. Ces lawv yuav hlais cov tsis zoo nkauj pov tseg ntau ntau ib yam li cov no na. Cov tsis zoo nkauj ces lawv muab pov tseg li no. Thaum lawv hlais tag lawm ces muaj ib tug nws yuav tshem cov uas kav tsawb los cuam li no ces lawv yuav thauj mus nchuav pov tseg kom deb deb rau qhov tias thaum lwj lawm ces yuav tsis tshua phem heev na yom. Rau qhov no lawm kuv coj peb rov qab los saib dua hais tias tus txhws tsawb no nws keej npaum li cas na yom, nws txhws twb yim thiab txawj li cas. Yuav tuaj hauj lwm rau lawv yuav tsum txawj ua, yuav tsum keej lawv thiaj li muab nyiaj thiab. Yog yus tsis keej lawv kuj tsis kam txais yus ua thiab na, ua tej hauj lwm no na yom. Ok, leej twg los yuav tsum txawj tab sis yuav tsum tuaj saib lawv ua ces yuav tsum txawj xwb na. Saib na, lawv txhws twb yooj yim heev li na. Lawv txhws twb yooj yim heev li. Txhws tsuag tsuag txhws tsuag li no xwb. Ok, ces qhov no ces lawv txhws tag ces lawv muab cuam hauv dej los rau cov hluas nkauj nram no, cov xov hlau tsheb mas nyiam ua si hluas nkauj tshaj plaws na, thov txim na yom. Los ua si, los sis ua tsis yog, qhov no ces lawv yuav muab hlais cov uas dab tuag los sis cov nkhaus nkhaus pov tseg na yom. Suav mas lawv yuav cov zoo nkauj xwb, lub uas kab tsis plev xwb, lub kab plev ces lawv tsis yuav lawm. Thaum hlais tag ces lawv muab cuam los rau lub oos dej thib ob ntawm no na. Lawv cuam rau lub oos dej thib ob ntawm no ces cov no lawv kuj tseem yuav thiab rau qhov nws zoo zoo nkauj ces lawv yuav muab ntim nws ua nws ib pab phej lawm. Ho cov tseem ua thij nyob tom no ces ob tug no yuav muab coj los rau dej tshuaj, rau dej tshuaj no mas nws tsis siav lawm na. Nws tsis siav lawm, nws thaum twg yog ntev ntev dhau qhov kawg ntshiaj lawm ces nws tsuas yog lwj lawm xwb na yom. Ok, cov no ces yog leej twg xav noj ces yuav tau muab thaj him coj los xwv mas nws thiaj siav na, tsis yog li ntawd ces nws tsis siav lawm, nws tawv tawv ntsuab ntsuab li no lawm xwb na. Ces thaum no ces ob tug no yuav muab rau dej tshuaj tag muab los tso ntawm no ces ob tug no yuav muab luj yom, muab luj hais tias nws puas hnyav ib yam nkaus. Thaum luj tau lawm ces nws yuav tso los rau ob tug nram no muab cov niag uas txiab foos no coj los xiab li no na. Muab muab coj los xiab kom tsis tsawg, nws txhob sib caij na yom, kom nws nyob nws ib leeg nyob ib qho lossis tias kom nws txhob sib tsuam nws thiaj zoo nkauj. Ok, ces dhau qhov no ces ob tug no muab thawb mus rau nram no, ces lawv kuj yuav muab coj los ntim hauv lub kem zoo li qhov nej pom no na yom. Lawv muab ntim tag li no ces muaj ib tug ces lawv muab lub hnab looj rau li no yom, ces ib tug yuav nqus lub hnab kom nws zawm ceev ceev li no ces lawv muab yas pav rau. Thaum pav tau lawm ces ib tug yuav muab lub kem coj los khwb rau ces yuav nqa coj mus cia lawm xwb. Yog ib yooj yim na. Neeg coob tshaj plaws li mas ua los tshaj plaws, hluas nkauj los coob kawg nkaus, cov no ces hluas nkauj xwb na, tsis yog lawv poj niam txhob kov na, kov tsis tau. Ok, los saib hais tias, kuv coj nej los saib hais tias lawv ua ntej thaum lub kem no lawv yuav ntim li cas ne yom. Ok, lub no yog lub ntim kiag txiv tsawb na. Lub no yog lub ntim na, ces tseem tshuav lub yog lub khwb yog lub liab liab na yom. Ces lawv yuav muab cov ciab foos no coj mus xiab li qhov nej pom ntawm no, ces lawv muab lub hnab yas rau. Ok, muab hnab yas rau li no ces muab txiv tsawb ntim rau hauv na yom. Thaum ntim tau lawm ces ob tug no yuav muab lub kem liab liab lossis lub kem ntsuab ntsuab no khwb sab saud rau na yom. Thaum lawv khwb, thaum lawv ua tau zoo zoo nkauj no lawv muab khwb rau ces lawv nqa coj mus tus cia lawm na. Kuv coj nej mus saib tias lawv muab nqa coj mus cia ib pawg ib pawg no, lawv suav tias ib pawg no nws muaj pes tsawg caum kem no rau hauv yom. Ces ib lub tsheb mam los nqa pais tso hauv hoob es coj pais xe yes. Muab tso ib pawg ib pawg li no. Ces lub tsheb yuav los nqa pais ntim rau hoob es na yom, ces coj xe kom txaus txaus hais tias npaum li cas xub mus yom. Thaum lawv xe tau lawm ces lawv yuav muab ntim rau saum tsheb rau peb thauj mus. Yog li ntawd qhov no kuv yuav coj peb mus saib hauv lub hoob es hais tias lawv lub hoob es zoo li cas, lub hoob es ntim tsawb. Lub no los lub tsheb uas nqa nqa tsawb na, tsis paub tias lub Hmoob xyov hu ua tsheb dab tsi. Nws tsheb kab npis los tsheb dab tsi, tsheb kab peb txiag yeeb. Ok, los txog hoob es lauj, tsawb ntau tshaj plaws, xim dab tsi los muaj. Los ob lub es yog lub saum no na, ob lub es loj loj tas zog li. Cov es no mas txias heev li na. Txias heev li os. Hoob loj loj na yom. Cov hoob no lawv ntim ib hoob puv puv no ces peb cov tsheb thauj ces yog ob tsheb xwb. Saib mas zoo li ntau kawg tab sis mas yog lawv ntim saum tsheb no kuj tsis txaus tsheb ntau thauj thiab, tsuas ob lub tsheb xwb. Lub tsheb no, tsheb lim los yog tsheb uas xyov lawv hu li cas thiab lawv kuj tsis paub hais. Ces lawv muab ntsaig coj los cia ib pawg ib pawg li no, ces tom qab no ces ua yuj tsheb tuaj thauj lauj. Cov tsheb no tuaj nraim tuaj nres no tos lawv ntxuav laib lawv xi yees txaus txaus ces thauj xwb. Qhov no ces ntim tag lawm ces yuav los mus tsev lauj, peb rov qab los mus rau sab Suav teb sab npab tes. Qhov ntuj kev no yog ntuj kev los rau sab Xas Las Phu Khun. Ua nce toj tej ntuj los nag kawg nkaus li na, maj mam na, tsheb coob coob heev li os, maj mam na. Cov no yog cov peb mus rau tsawb ua ke los na yom, cov tsheb 22 log peb mus ua ke kuj coob coob kawg nkaus, tej phooj tej ywg sawv daws kuj hais tias mus tau lom zem kawg nkaus li na. Tsheb coob coob heev li os, ntuj los nag lub caij no kev mas lem tshaj plaws na, sab Xas Las Phu Khun no ne yom, Kas Xim no mus rau sab Xas Las Phu Khun, kev nce nce toj thiab kev me me aiv, kev lem lem heev li os, maj mam na. Ua yuj, kev qhov tob dhau lawm lauj, txhob xeem kev heev mas maj mam me ntsis mas. Ua cas cov niag tsheb no kev ti los peb yuav xeem luaj li, koj saib lub pem thawj no tseem yuav xeem tias tsis paub hais tias kev lem los ua cas li. Pom tej tsheb loj no mas cov tsheb me no mas kuj npau taws kawg nkaus li rau qhov tsis zam kev li. Thov txim na, tsis pom qab zam kev rau qhov kev lem lem ne yom, mus zam qab kev los tsis tau luag thiab, yog li ntawd thiaj mus plawv kev xwb thiaj tsis zam kev rau leej twg kiag li na. Nej pom nej maj mam lawv qab txhob cem cem peb thiab. Me tub txhob mus ze nram koj qab kev mus pem toj me ntsis mas. Kev lem lem na. Yuav tsum yog cov keej keej thiab paub vib thi khiav tsheb thiab khiav laib na cov tsheb no yom, qhov twg qaij qhov twg qawj tsis zoo mus, tsab kev twg zoo mus yuav tsum tau paub thiaj li mus laib na thiaj tsis muaj npa has na yom. Ok, tsis yog tias los tau los mus ces tsheb yuav muaj npa has. Ua yuj, nej twb hais tias kom maj mam no ne, tam sim no ces pom ib lub tsheb lub taub hau mas nyob rau yus los rau qab ke tab sis lub pob tw poob pem ua ke lawm, yog li ntawd tsis haum tsheb los li. Ua yuj, cov tsheb no mas loj thiab ntev thiab mas los nyob tshaj plaws li os, twb hais tias kom maj mam no ne. Los tsis dhau lawm lub no na, los tsis dhau lawm. Tus xu feem nqes los saib na, nqes los saib seb ntxiv tias los puas dhau, ntshe tsis dhau li os kuv saib. Txaus ntshai tshaj plaws na, ib lub poob qab ke, tsis poob qab ke pem no lawm. Nws thaub qab na, thaub qab mas rov qab los dua seb ho puas laib li cas ne yom. Kev cov tsheb no cov phooj ywg sawv daws yuav tsum tau xyuam xim na, xyuam xim tiag tiag li os, txhob khiav ceev tsam poob li lub no ces nyuaj nyuaj siab na. Maj mam mus, qhov twg zoo nres nres, qhov twg zoo mus mam li mus na yom. Lub no ua cas nws lav xwb luaj li, yuav ncaj qha los taub hau twb yuav rov qab ke los pob tw tseem poob lawm thiab. Rov qab los thib no saib ho puas yuav dhau, los nram hav zog me ntsis, ub yuj txaus ntshai heev li, av phom heev li os. Sawv daws saib seb nws los puas dhau, ub yuj tsis laib tsis laib rau qhov lub tsheb los ntev dhau lawm, txaus ntshai heev li. Ceev faj na yog cov phooj ywg sawv daws, cov tub tsav tsheb sawv daws yuav tsum tau ceev faj. Ok, lub tsheb no ces nws los tsis laib lawm lauj, nws ntev dhau lawm ces nws ho tau zam kev rau lwm lub xwb lauj. Ces kuv coj peb los saib li no lawm xwb, yog hais tias lwm zaus kuv rov qab thaij laib tej clip video hais tias peb mus qhov twg rau qhov twg li no los kuv mam rov qab los tso rau peb sawv daws saib dua. Ok, nej tsis laib li yog tsis laib li, yuav tau qab tau kawg mus tsis laib lub no ces los tsis dhau na, thaum twg lawv tshem laib lub pem no lub ntxeev pem no lawm ces mam li mus xwb. Ok, sib ntsib dua na, sib ntsib dua.